Deputadu husi bankada PLP konsidera ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu iha kapitál dezenvolvimentu la'o lentu. Falta loron hira de'it tinan 2025 remata, nune'e mós Konta Jerál Estadu taka ona iha loron 15 fulan Dezembru, maibé deputada husi bankada PLP konsidera governu ezekuta Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025, liuliu iha kapitál dezenvolvimentu la'o lentu. Ami haree katak ezekusaun Orçamento Geral do Estado 2025 nian, ninia progresu ne'e la'o neineik liu, liuliu iha kategoria kapitál de dezenvolvimentu, no hanesan kategoria salárius e vencimentos no bens e serviços ne'e, ninia marjen de ezekusaun ne'e sa'e lalais loos. Tanba salárius e vencimentos, até bele dehan 100% tiha ona ho tan ita konta ho saláriu be 2025 fulan Dezembru nian, sei falta de'it pagamentu ba 13º, no mós subsídiu sira ne'ebé maka atribui ba ministériu relevante sira atu halo pagamentu, por ezemplu, subsídiu ba ferik-katuas, subsídiu ba autoridades lokais sira, no mós subvensaun ka pensaun ba veteranu sira-nian. Ne'ebé ha'u hanoin ba salárius e vencimentos e bens e serviços ninia ritmu ezekusaun ne'e lais tebetebes tanba ne'e buat ida ne'ebé ke fiksu. Maibé ba kapitál dezenvolvimentu ne'e mak ita kestionavel tebes tanba dezde uluk kedas ita-nia programa sira hotu ne'ebé maka implementa ou aprovadu iha parlamentu ne'e, programa sira husi kategoria haat ne'e, ezekusaun ida ne'ebé neineik, han tempu no ladún iha progresu di'ak maka kapitál dezenvolvimentu, liuliu ba Fundu das Infraestruturas nian. Ne'ebé ha'u hanoin katak governu presiza tau atensaun ba situasaun hanesan ne'e, tanba programa sira ne'ebé aprovadu ba tinan ida nian, kuandu la ezekuta to'o, la moderadamente, pelumenus to'o 85 até 95%, ne'e signifika katak ministériu sira la iha kapasidade atu ezekuta sira-nia orsamentu planeadu ba tinan ida nian. Líder bankada PLP ne'e hatutan, nia parte sempre bolu atensaun ba governu ligadu ho asuntu ezekusaun orsamentu iha kapitál dezenvolvimentu. Ida-ne'e mak ami presiza haree fila fali, i ha'u hanoin katak ami xama atensaun ba ministériu hotu-hotu, atu labele duni de'it orsamentu ba iha kategoria salárius e vencimentos no bens e serviços ba buat ne'ebé mak fiksu, maibé buat ne'ebé maka presiza realiza duni. Hanesan governu ida-ne'e nia prioridade maka infraestrutura, oinsá mak kapitál dezenvolvimentu ne'e bele la'o lais, tanba kapitál dezenvolvimentu mak buat ida ne'ebé fizikamente ita haree. Mas infelizmente ita haree iha Dili laran, projetu sira iha Dili laran hanesan haluan estrada ka espansaun ba estrada sira, ne'e la'o kapás loos. Mas nafatin kapitál de dezenvolvimentu nia ezekusaun la la'o. Ami-nia asumsi ida maka osan ne'ebé mak aloka ba infraestrutura, liuliu ba ezekusaun ba be espansaun estrada sira iha sidade Dili, ne'e la tama iha programa kapitál dezenvolvimentu. Ne'e projetu sira ne'ebé mak hanesan emerjénsia be governu hatán de'it, depois governu implementa de'it, depois de governu halo eviksaun ba populasaun sira iha Dili laran. Nune'e mak ita haree, projetu sira estrada Dili laran ne'e kuaze atu termina ona, mas osan ba kapitál dezenvolvimentu ne'e, ninia ritmu ne'e nafatin hela. Tuir dadus husi portál Transferénsia Timor-Leste hatudu, ezekusaun ba Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025 foin atinje pursentu 65.9. Ekipa kobertura, GMN.